Annabel. Tonye. Gblɔe ne. Gakame eye aleke Fred ƒe lɔlɔ̃ ya dze gɔme? Tso ga yi me nye dɔléle ƒe nya dze gɔmea, tso ga yi me metrɔ gbɔ tso kɔa dzia, nye kple Fred míedze mía nɔnɔewo lɔlɔ̃. Togbɔ be nya nu sia nu yi ne le dzi yi ma, vɔa dzi meɖe le ƒo nɛ o. To nye menye bena elɔ̃m ale gbegbe. Le ɖo kpeɖodzinu veve yi le tsɔ ka ɖe dzia. Enye be nye dɔdeasie wònyi be makpɔ wo dedienɔnɔ kpakple agbe yi le ava nɔa gbɔ. Meɖe fu o. Mayi bu ŋuti. Akpe nɔ tɔnye. Enyo tɔnye, nanɔ anyi nyui ɖe. Bye bye tɔnye. Afi ka Kate ɖe? Kate amegã. Kate! Kate! Kate, ɖebla la, amegã le yɔ. Ɖebla. Amegã, eva ɖo vɔ. Kate, amegã le yɔ. Me aɖe atsɔ fiɔ mi. Fred. Vinye ƒe ŋutsu ɖe gbɔ wòlea. Eye tso gbea dzia, mi ɖo la nɔ bubu. Yi ŋutɔ ne dze ne woatsɔ na wo abe ŋutsu yi gbɔnɔ to nye nyigbea. Mi megba ɖo la nɔ nu ƒom nɛ ke abe edriver tso fifia dzi o. Mi se. Eme kɔa? Amegã. Elabe ele dzazu nye ɖetugbuia ƒe srɔ̃. Mi se. Akpenɔ tɔnye. Akpenɔ. Enyo. Fred. Amegã. Enyo. Amegã, mekpɔ dzidzɔ ɖe nu o. Akpe nɔ. Kafukafu dze nɔ. Nye nye va tɔnye. Amegã, meʋu agbɔ nɔ zi ɖeka. Annabel taflatse, meɖe kuku nɔ ta via. Medo taflatse ɖe nyamaɖinya yiwo dzro le nɔnye ƒe numea ta. Vevesese ƒe nya wònyi nam be nya mɔ tɔgbi dzro le nɔnye ƒe nume. Taflatse, nye medzi be natɔ wò akpɔ alea o. Le kpɔ amedzi la ɖo kpe dzi nɔ be meka nui la dzɔ. Mekpɔtɔ li nɔ. Ŋutɔ tsã míaƒe alɔléle ƒe ɖoɖowo le gɔme dze me enumake. Meɖe kuku na ta via, meɖe kuku. Taflatse, Annabel nye medzi be natɔ akpɔ alea o. Taflatse, baba ɖe nɔ Annabel. Le esia, tutu aɖatsia. Baba ɖe, baba, baba nɔ le esia. Baba ɖe nɔ, baba. Na mado afɔkpa wa nɔ. Taflatse nɔ ta via la. Megatsi dzi o. Nye ŋutɔ madoe nɔ. Ŋdɔ nɔ amegã. Tenye mi gbɔ vɔ loo. Do dzidzɔ ne ɖokuiwò. Ye ma. Nyawoe zɔ. Yo. Aleke miaƒe mɔ zɔ anyi ɖo? Nu sia nu yi nyui ɖe amegã. Ɖe kpoe mɔ dzidzi vi ɖe vɔa mi da akpe ne Mawu ɖe ɖe sia ɖe ta. Anabe. Tɔnye. Ɖe wò dzɔ dzi ne wò. Teƒea dzɔ dzi nam. Ele abe o edzɔ dzi nam ŋutɔ. Oh. Tɔnye. Teƒe nyui aɖe wònye. Medo akpe gã ɖe ne Mawu ɖe miaƒe mɔzɔzɔ ta. Eye medo gbe ɖa ne Mawu be eye wòakpɔ mía ta le nu sia nu wɔwɔ me. Amen. Ke aleke wò srɔ̃ɖeɖe ƒe ɖoɖoa le anyi ɖo? Oh, mi le dzi amegã. Mi le ɖoɖoa wɔm. Enyo. Wòe awɔ ɖoɖoa ale yi ne dze. Ega ya menye kuxi o le esia. Enyo akpe nɔ amegã. Akpe nɔ. Enyo tɔnye mayi ku tsi dom ava. Enyo. Megbɔnɔ fia. Vinye ma. Fred, mayi kpalanti. Enyo lɔlɔ. Annabel nye. Freddy ne tsɔ aha na zã nu. Le esia. Oh, akpe amegã. Itsɔ nane na nu. Megbatsi dzi amegã akpe. Taflatse amegã megbɔnɔ. Ɖagbe le yɔm kpata. Maxɔ se be le nyui ɖe. Nu ka ta le te wɔ nu sia? Nu ka ta le va gblɔ Annabel ƒe nya wlawla ne nɔnye? Eye wòva le nu yiwo medzea wɔm gba kpli. Steven ame dzi woaka ɖo le nyi hafie. Xɔdze me. Mabia lo. Nya ka wònye gblɔm mele le Fred? Mese nya yi gblɔm mele agɔme enyi nu ka? Mese nya yi gblɔm mele agɔme o. Le yi gblɔm ne nɔnye Annabel ƒe nɔnɔmea, eye nyateƒe mea, mato nyateƒe nɔ dzi medzɔm ɖe nu o. Fred, ezi mamlɛ yi meƒo nu kpakple nɔwòa, ele abe lotriamewoe nye ye. Tu eka gama mea nye megba yi ge makpɔ. Nyemenya nya yi wònye gblɔm mele le o. Ɣleti nyi tsu tame o. Ke ne megblɔe nɛ oa ɖe, ke ame kae gblɔe? Nyateƒe mea nyemenya o. Tamenyoa, ese tso afi bubu aɖe menya nunye o. Nyemegblɔe na ame bubu ɖeke o. Yi kunu me kpakple srɔ̃a. Hey, vinyewoe zɔ o. Yo nɔnye. Hey. Mama, meva be mava si o. Ne nye alɔlele yi le me va gbea, taflatse medzi be nava. Mava ɖe wò alɔleƒe. Zi ale si ema nyi hawo tsi ŋutsu mele be yeaɖo oa? Ao, nyemate yi ŋutsu kpakple ŋutsu ƒe alɔleƒe o. Nɔnɔme ɖeka me koe mate va ɖe wò alɔleƒe le. Mama, nyɔnu yi medzi la ɖe nyi nyɔnu yi mekplɔ va fia o. Le vava gbe alo mele dzavɔ o. Ne nye nyɔnue le dza la lɔ kpakplea, nyemele vava gbɔ o. Ŋutsu meɖena ŋutsu le mía do o. Mama, ɖe mele kpɔm be mílɔ̃ mía nɔewo o. Ɖe mele kpɔm o. Milɔ̃. Lɔlɔ̃. Lɔlɔ̃ ye viɖe aɖeke medze ado tso eme o. Nu ka le nya ku ɖe lɔlɔ̃ ŋu? Lɔlɔ̃ yi la va venɔ tsɔ yi gbɔnɔ. Mele ɖe gbɔ o loo. Mele ɖe gbɔ o. Mele ŋutsu ɖe gbe anɔ yɔm be nyɔnu o. Mebe mele ɖe gbɔ o. Mama ɖe le dzi la gblɔ be medza vɔ o. Nyemeva va gbɔ o. Nenye be nyɔnu ma le ya la kpakple nyemedza vɔ o. Mama le dzi la gblɔ be mele nya lɔleƒea va gbɔ o. Nenye ye le dza la kplea, megba hlẽ nya do me o. Nyemeva va gbɔ o. Ke mele dza va viwo akogo aƒe alɔleƒe o. Nyemele dza vɔ o. Nye ɖeka kpe dza ɖe havi ŋutsu. Nyemele vava gbɔ o. Mele vava gbɔ o. Nyemedi be ne ɖe havi ŋutsu o. Nyemeva va gbɔ o. Mama mele dza va viwo akogo aƒe alɔleƒe o. Ati ƒuƒu ye le be yeaɖea, nyemedza vɔ o. Meɖe fo o. Eme ne kɔ ne mele ɖe gbɔ o loo. Mele havi ŋutsu ma yem le be srɔ̃wòa ɖe gbɔ o. Mebe mele ɖe gbɔ o. Nye alɔlelea ɖo la yi ɖe dzi. Eɖo la yi ɖe dzi, míase kpɔ ɖa. Meɖe fu o. Le dzi la ŋu do ŋkɔ na nye game o, va madze dzi na wò. Fred, ɖagbe le va ɖe gbɔnye le ŋdi kanyakanya ya. Ɖe nu sia nu le nyui ɖe? Nu sia nu le nyui ɖe navi. Kuxi aɖeke meli o. Enyo. Navi. Taflatse kpe ɖe aɖe me dzi la biɔ na wɔ ne. Kpe ɖe ŋu ke ma. Taflatse me dzi be nava nɔ nɔteƒe nam le nye alɔlegbe. Ava nɔ nɔteƒe nɔ. Aleke? Nu ka ta? Nu ka dzɔ ɖe nɔwò dzi? Navi, enɔnye, gbe be mava o. Ebe mele vava gbe ɖe nye alɔleƒea o. Eye ame bubu ɖeke megali ne ŋtsɔ wu o. Yi mabiɔ be wòava nɔ nɔteƒe nem o. Taflatse navi, naira ga kotoku alɔfa ɖekae nye ya. Taflatse ba ɖe ɖe nu. Fred, meɖo la tsɔ ga tsɔ nem o. Meɖo la tsɔ ga ya tsɔ nem be mava ɖe yeƒe alɔleƒe o. Navia tso nye dzi me. Me naneke ma yɔ. Medzi be wòneva. Mele ku abe nɔnɔwoe. Vɔ aleke wɔ ye wògbe? Nu yi wɔ menɔ le ma menyo o. Aleke wòagbe be mayi ɖe wò alɔleƒe o? Yeƒe vi akogo ƒe alɔleƒe. Ha! Enyo ma makpɔ nya ma gbɔ. Fifia nye alɔlelea ƒe ɖoɖo kpoe nye nu yi le susu ha nem. Megba ɖe fu na ɖokui o. Megba be yeanɔ tame bum o. Lɔlɔ nam kpo abe vinye ene. Eye mele abe nɔwò ene. Ma megba tsi dzi o. Mawɔ nye nutata va ɖe gama. Nyae be mele vava gbe. Akpe nɔ kaka navi. Megba ɖe fu na ɖokui o. Ele nam azɔ be mabiɔ mɔ mele dze kpɔ xɔlɔ̃nye. Eyi zã ɖe. Enyo, le azɔ nyui ɖe kuku navi. Mele vava gbe meɖo la ɖe fu na ɖokui o. Wòe adzo le ave nɔ wo dzadzra ɖo wɔm. Mele vava gbe. Enyo. Akpe. Bye bye. Nazɔ nyui ɖe. Mama Fred. Onyeka. O ndi nɔ. Akpe leke le fɔ ɖo. Mefɔ nyui ɖe. Nye tsɛ mefɔ lo. Míada akpe na Mawu. Ɖe le nye bena Fred vinye. Trɔ va ɖe aƒe va le nye kpem. Be mava yi ƒe alɔleƒe. Nya nyui ɖe me. Ebe yi le alɔ lém. Kple ɖetugbi me yi megba ɖo vidzi dɔ. Mawu ne gbadro. Ha. Ebe ya mava mo. Vinɔ ke la lɔ ayi ɖe alɔleƒe ma tɔgbe. Oh. Alɔlele le ŋutsu kple xadza ŋdome. Oh. Ɖetugbi ma ŋutsu wònye. Ɖetugbi meɖo vidzi dɔ. Yi la te dzi viwoa. Ŋutsu wònye. Ŋutsu wònye. Evia ko ŋgɔ ɖe nyɔnu ma tɔgbea. Gbeɖe. Medzi va xexe ya me. Ale be ŋtsɛ makɔ mama yɔ vinye. Ɖe le nye ŋutɔ nu le vi ŋtsɔ wua. Ye nyi be tɔ kple nye kpata me nɛ kple nuxɔme nyɔ kpata. Fred kpɔtɔ yi ɖe eƒe ɖoɖo dzi. Be yeaɖe nyɔnu gototo ma. Nyɔnu ŋutsu ma yi mete le fufuo gbɔ o. Dada nye dzi nefa nɔ. Hey! Nya kae nye ya? Nu ka ta zu be egbeviwo megbadzra ɖo to nuxlɔ̃ame ya tso míawo dzilawo gbɔ? Megblɔ nɛ be nye mele yiƒe alɔlelea teƒe va gbɔ. Vinɔ ke la lɔ anyi ɖe alɔlema teƒe. Vɔ eŋlɔ be evia kokoe yi nyi nɔ wa. Ɖe menye be vi ɖeke megale afi ɖeke nɔ o. Nya kae nyi ma? Megblɔ nɛ be nye mele alɔlelea teƒea va gbɔ. Nye mele yi gbɔ o. Hey! Nɔvinye Mawu ɖeka. Mawu ŋusẽkatãtɔ ɖeka yi le dziƒo akpe la kpe ɖe ŋunye. Ele akpe ɖe ŋuwò godo. Mawu ɖeka kpe la xɔ nam le nya ya me. Evinya Kongo. Evinya Kongo lo. Womesu ve tete o. Ƒui ɖeka lo. Megba ɖe fu ɖe ɖokuiwò. Meɖo ɖe fu ɖe ɖokuiwò. Makpɔ gbɔ be Fred ma ɖe ɖetugbui ma ƒe nya gblɔm Le nele nye o. be ɖo na to wòea, taflatse ƒo nu nɛ. Maƒo nu Ƒo nu nɛ. nɛ. Taflatse. Wòe dze eme, Ƒo nu dze nɛ eme. be wòabu tame. Esu nɔ na megba ɖe fu ɖe ɖokuiwò. Enyo, enyo, na makpɔ ŋkua ɖa. Megba ɖe dɔbodzi dom o, le sia. Akpe. Eyi zã ɖe. Bye bye. Nu ka le game he nɔ ma? Vɔ le gblɔ nam be la sɔ gbe le kɔsi ɖe ya me. Kpɔ ɖa, enya lɔlelea le tsɔ dzi. Nye mele ŋutinya aɖeke dim o. Enyo frigo ya ƒe nya ɖe. Va ɖe aƒea me ale be míate lɔ ahawo. Mele aƒe me, mele aƒe me. Ne wòale gbe va kpɔa, va, va. Fred, nu ka ta le nu siawo kpakple? Nu ka ta le tsɔ vɔ̃e se le nyuiteƒe ɖo nem? Kpɔ ɖa nye menyanya yi wò nyi gblɔm le lo. Le nye nya gblɔm mele nyui ɖe. Etsɔ le lalɔlɔ gbɔ kpakple nyɔnu bubu le nu gbogbo yɔ me wɔna vɔ megbe. Fred, le nye be melɔ̃ wò ale gbegbe. Le ŋlɔ be kaba kpa. Ale yi metsɔ ɖokuinye sa vɔ. Ale be nɔnɔ dzidzɔ me Hehehe, ne nyama ne mesia tsi yi. gbe le nu. Le wo sese ɖe lãme alo. Kpɔ ɖa megaxɔ mi nyi mi meɖɔ nu abe viviwo no. Eye menye nye ame yi la na la nya nu yi ye srɔ̃nye la te wɔ ne dogo va kpɔ le gi. Le nu ya wɔm o. Ɖe wò nyui ta mekpɔe be la nyɔnɔ be navɛ dzi dɔ ɖe na wɔ. Le nu gbɔ le gbɔnye. Akpe ne mi be mi ɖe ŋkɔ ne. Akpe na amegã. Akpe na tɔnye. Miawoe nye ame yeye yiwo lé alɔ le edua me egbe ƒe ŋkekea dzi. Eye dzidzɔm ɖe mia ŋutɔ. Fred. Amegã. Mi zu ƒome ɖeka. Meƒle aƒe yeye ne mi. Akpe na amegã, akpe, akpe. Akpe na, akpe na, akpe na tɔnye. Ela dzɔ dzi ne mi, aƒea nya kpɔkpɔ ŋutɔ. Wow. Ne mi kpɔe, ela dzɔ dzi ne mi. Akpe na kaka tɔnye, akpe na. Gaɖe kpe game tso gbea dzia, miate yi ɖe miaƒe aƒe me. Eye mianɔ du abe esrɔ̃tɔwo. Eye megba trɔ ƒle dzipadodoe ne mi be miatsɔ kpe eyi mi zãna. Akpe nɔ, akpe nɔ tonye. Ne le kpɔe la dzɔ dzi nɔ. Akpe nɔ tonye, Akpe nɔ akpe. kaka ha, akpe nɔ tonye. Vinye Range Rover yi to ƒea mea ye lo. Nu yiwo nyo ne miasɔ fia ma. Fred. Tonye. Le be ne srɔ̃ wa. Ma le be ne tonye. Annabelle. Tonye. Lɔ̃ srɔ̃ wa abe ale yi dze. Le ese me. Tonye. Tsintsi. Akpe nɔ kaka amegã. Tsintsi. Tsintsi. Ele nyanya me ne miawo kpata be nu sia nu le tɔtrɔm na tsɔme nyui ɖe. Dodoɖedzi wova me eye dodoɖedzi bubuwo gba le me va gbe. Ɖoƒe aɖewo le tɔtrɔgbe eye ɖoƒe bubuwo tsã la gba va kpee. Magblɔ kpo be míaƒe drɛva abɔdzikpɔla Fred dzo ɖa le.